Dur dunia pra moi mon khusi dile bi. Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan etia title te ki ase, etu sob manu jani kene ase. Aji tu le tu ami khan gana etu reaction kuri bole mon ase. Etu gana tu le tu ami laga mon te bishi chua laga ekta gana hoa nimite ami ekla huni kene moi etu chari bole mon nathaka karne moi etu viewers khan ke bi etu hunai dibo koi kene moi etu gana, etu Nagamese la gospel gana ase, etu loi kene ahi ase. Etu gana kura manu tu etu amar brother ase, etu tu neighbors ase, ghor osor thake. Aro tai ekdom bhal gana kura pra moi tai ke bi hudishe, etu moi reaction kuribole mon ase koi kene etu nishina tai bi aro khushi pra dia pra amar brother ke bi moi thank you, etu main singer wala ke bi moi thank you etu kobole mon ase. Aro moi tai laga channel tu le moi yate link te rakhi dia ase. Tai ke bi visit kuri kene aro support kuri dibi de koi kene etu bi janai dia ase. To thik ase, ami khan reaction etu gana tu huni kene jai jabo de. Sundur dunia para. Sundur dunia pra moi mon khusi dile bi. Dun sanpati pra sob ke jitile bi. Hoki takot cholai thakile bi. Moi la atma poritran to na pabo. Moi atma poritran pabole Jisu ase. Jisu ke biswas kura manu tai poritran pabo. Praise the Lord. Atma poritran ke pabole dunia khusi chari Isor kam kuribi. Ekdin, ekdin moi jiban jai thakile bi, jiban ke morom aram hobole mon. Dunia la bhal pra khusi paile bi, moi la atma poritran to na pabo. Moi atma poritran pabole Jisu ase. Jisu ke biswas kura manu tai poritran pabo. Atma poritran ke pabole dunia khusi chari Isor kam kuribi. Isor ke biswas kura sob manu khan ke dukh aro mon dukh sob bi hatai dibo. Isor la chehra dikhibo. Isor logot nahoile poritran nai. Moi atma poritran pabole Jisu ase. Jisu ke biswas kura manu tai poritran Praise the Lord. pabo. Atma poritran ke pabole dunia khusi chari. Hallelujah. Ami khan dunia laga icha te thakile Isor ke log pabole naparibo. Hoile bi Isor ke log pabole karne tai laga kam kuribi koa laga. Bolitran koa tu le tu ami khan Isor logote log pa, ami khan jia pa, etu ke bolitran etu koi ase de. To kiman jon first to last tak etu reaction laga, etu gospel laga gana huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kena aro next video te log kuribo.